بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب وجعل فيه الهدى والنور والشفاء لما في الصدور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على سنته ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قوله سبحانه وتعالى في سورة حجر بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Hawlian sin pudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ini turun niya mari katu'taniyu ha babaw sin dunya in last a kitab. Amuna yan in Qur'an. Ha lawm sin Qur'an in pandu' hidayat, sahaya, ubat sin problema. Magnaik saksi' aku sa wayruun patut ta sumbahun tunggal in Allah, way sakutu niya. Iban magnaik saksi' aku sa sabunnal-bunnal in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ipun niya iban daak niya mari katu'taniyu mag-explain sa kitab, magpaguwa ha meaning sin Qur'an. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in umur niya dayn sa 40 sambil pa 63. Iyusal niya ha parkala' sin Qur'an, parkala' sin agama. Tuwan, ayat na mahaupu sa Suratu Hijr. Bayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Sabunnal-bunnal kami, laung sin Allah, na ini para namu' mawn kaniyu ha dunya in Qur'an. Iban garanti namu', laung sin Allah, in yan na kitab na di' kakulangan iban di' kaganapan. Garanti sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun biya' manga nauna kitab, wala' garanti sin Allah. Zabur, Taurat, Injil, wala' garanti sin Allah, di' kaganapan iban di' kakulangan. Hangkan na manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, amuna ini in pinaka number one a kitab a piyara sin Allah mari katu'taniyu ha babaw sin dunya dayn sa panagnaan pa api pangyari niya kani Adam. Way na lumabi sa Qur'an. Di' umatu in Taurat, di' umatu in Zabur, di' umatu in Injil. Dalil natu' tuwan sa ayat yan, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. In katarangan niya tuwan, atura in manga Zabur, Taurat, Injil bihaun nalangyap. Kiyasambihan sin hinang sin manusiya'. Kiyaganapan, kiyakulangan. Malaingkan in Qur'an, 1444 years na. Wala' kiyakulangan, maskin hambuuk ka harap, wala' kiyaganapan. Pasal giyaranti sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwan, in manga makhluk, manga ipun, a piyarahan sin Allah sa Qur'an, garanti da isab sin Allah. Sa' dumayaw in parasahan niya di ha dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Apabila kumputan nila in Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' tu lang manga tuwan in kasimpul niya. Apabila kumputan mu in giyaranti sin Allah, lamud da isab kaw garanti sin Allah. Sa' dumayaw in parasahan mu di ha babaw sin dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Tuwan, in Qur'an, kalam sin Allah. Bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bichara niya sa hurup, iban suwara niya, iban meaning niya. Di' kitaniyu magad sa manga tau, manga grupu sin manga Muslim, in bichara sin Allah, way tingug niya, way suwara niya. In Ahlus Sunnah wal Jamaah manga tuwan, in kalam sin Allah, awn hurup, awn tingug, awn meaning. Malaingkan di' natu' kaingatan in unu in tingug niya iban unu in amu ini pagbasa niya. Wayruun kaingatan natu' biya' yadtu manga kataw-taymanghuran, manga gurang ku agama Islam. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Muhammad, apabila awn mamaid kaymu, sumud sa hula' mu atawa agama mu, parunguga ha kalam sin Allah. Mismu Allah in namayta' sa kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali tuwan, in Qur'an, giyaranti da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In siyu in humati kaniya, iban huminang kaniya, di' na siya magkarukaan ha laip sa dunya, iban ha laip sa adlaw kiyamat. Maniyu-tiyu a bichara sin manga ulama ta. Siyu in humati, huminang sa kabayaan sin Qur'an, giyaranti sin Allah in di' na siya magkarukaan sa dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Bali tuwan, sawpama awn duun kananaman mu a medyu sigpit sa dunya, atawa medyu problema sa dunya, a medyu kasigpitan kaw sa dunya. Atura in Qur'an, biya' dayn in laggu' sin Qur'an sa pangatayan mu tuwan. Pasal tuwan, tabiyara ku man, na mataud katu'taniyu a nag-claim a Muslim. Ikatu hangkabulan kabasa niya in Qur'an. Hangkatahun kabasa niya in Qur'an. Tuwan, maskin magdungug kaw sa manga YouTube atawa cellphone, di' da umatu in basahun mu in Qur'an. Ukaban mu in Qur'an tuwan iban basahun mu. Giyaranti sin Allah, siyu in magbasa kaniya, iban humati kaniya, iban huminang kaniya. Sa unu in kaingatan niya, meaning a kabayaan sin Allah. Hinangun niya, dihilan ka sin Allah ha parasahan, di ha babaw sin dunya, iban madtu pa adlaw kiyamat. Balikan ku tuwan, in meaning niya in ayat yan tuwan, apabila awn manga kananaman mu sa dunya, a medyu problema, medyu kasigpitan, medyu manga unu-unu manga karukaan, ayaw mu susuna in Allah, susuna in sarili mu, pasal mababa' in pangatud mu sa Qur'an. Hangkan laung sin manga ulama, siyu in hinangun niya in kitab ku laung sin Allah, Qur'an. Hinangun niya sa harapan niya. Drayban sin Qur'an harap pa surga'. Siyu na isab laung sin manga ulama in hibutang niya in Qur'an ha taykud niya. Itud sin Qur'an harap pa naraka'. Bichara sin manga sahaba yan, manga kataw-taymanghuran. Siyu in hibutang niya in Qur'an sa harapan niya, drayban sin Qur'an harap pa surga'. Siyu na isab in hibutang niya in Qur'an pa taykud, itud sin Qur'an harap pa naraka'. Bali tuwan, ikaw na desisyon. Hawnu mu ini butang in Qur'an? Bukun in meaning sin pagbutang sin Qur'an in practical ini ibutang mu duun ha harapan mu, di'. In meaning niya, biya' diin in halga' sin Qur'an kaymu. I-check mu kunu' tuwan, in halga' sin Qur'an. Ini balik-balik na khutba ku kaniyu. I-check mu kunu' in anak mu yaun. Nakapahati mu sa Qur'an? Atawa wala'? Sawpama mawala' tuwan, uri kaw makapagtawbat. In Qur'an ha lawm sin bāy mu, itud niya in katan pamilya mu yan pa naraka'. Yan in kabisa sin Qur'an. Amura ini in nakabutang ha babaw sin dunya. Bukun makhluk. Wala' nakalamud ha makhluk sin Allah. Bukun biya' manusiya' makhluk, biya' lupa' makhluk, di'. Pasal kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na patut katu'niyu, in manga maas, awn pamilya niya, i-training natu' in manga kaanakan natu', asawa natu', sa malasa sila sa Qur'an. Bukun in meaning niya putusun, atawa unu-unu na hinangun. Kawaun hadja, pagwaun hadja apabila awn miyatay. Bukun pahala' in nakawa' sa pagbasa sa miyatay kadusa. Mayta' yadtu, dungugan niyu in kamatauran na magbasa sa patay. Ka wala' kimugdan in manga hurup niya. Wala' kimugdan, manga kataw-taymanghuran. Biya' basa nila, supaya maubus, ka supaya makakawa' sa sadaka. Wala' kimugdan. Mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' matug kaymu. Iban ikaw, in pamilya sin miyatay. Iban amu in miyatay yaun. Mulka' in dumatung pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila way na nakapamin sa pamilya niya, in ayaw niyu aku basahi sa Qur'an. Tuwan, apabila ikaw miyatay, ka way mu nakapamin sa pamilya mu, kabiyasaan ka sin pamilya mu, kimawa' sa manga magbasa sa Qur'an na wala' kimugdan in hurup. Supaya hadja makarihil amu ini, makakawa' sa sin, mulka' in dumatung kaymu in miyatay, ha lawm sin pakuburan sin Allah, pakuburan yaun manga kataw-taymanghuran. In panghati sin pamilya, amu ini pahala' in mulka', pasal wala' kimugdan in pagbasa nila sa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' magbasa sa comics. Biya' magbasa sa unu-unu parkala' wayruun amu ini rispitu sa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' nakarihil in kapatut sin kada hurup pa amu ini kapatut niya. Mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in makawa' sin kada isa katu'niyu manga tuwan. Manga tuwan, siyu na isab in amu ini humalga' ha Qur'an, humati sa Qur'an, umingat sa meaning sin Qur'an, hinangun in Qur'an, mayta' yadtu nakabayta' natu' in garanti sin Allah, garanti. Mismu Allah in naggaranti, sa' di' na kaw magkarukaan sa dunya, iban di' na kaw kasigpitan sa dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Ustad, unu in dalil mu? Aturan niyu sa Suratu Taha. Suratu Taha, mismu Allah in namayta'. Suratu Taha 123. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'da bismillahirrahmanirrahim. فمن اتبع هداي، فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Suratu Taha 123. Siyu-siyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in dihilan niya halga', ingatun niya, agarun niya, in kitab ku yan ini para ku laung sin Allah. Ay ini turug ku kay Muhammad, ha luga sin 23 years. Ampa siya nahinang nabuuk Qur'an. Siyu laung sin Allah, in humati kaniya iban magrispitu kaniya iban magad kaniya. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلا يضل. Di' na siya malawa ha dan a mabuntul di ha dunya. Di'. Di' na malawa laung sin Allah Subhanahu. In meaning niya, unu in nakawa' natu' duun tuwan, apabila di' mu rispituhan in Qur'an, di' mu ingatun in Qur'an, di' mu hatiun in Qur'an, nalawa kaw ha dan di ha dunya. Nalawa. Nalawa kaw ha dan, tigidlum bitu-bitu laung sin sila yaun, in amu ini dan mu. Pasal clear in ayat, فلا يضل. Siyu laung sin Allah in halgaun niya in Qur'an, ingatun niya in Qur'an, basahun niya in Qur'an. Na laung sin Allah, فلا يضل. Di' na siya malawa ha dan. Allahu Akbar. Di' na siya malawa ha dan. Harap madtu pa surga' sin Allah di ha dunya. ولا يشقى. Iban di' na siya kasigpitan sa katan pamalabay-alabayan niya sa akhirat. Pakuburan, di' kasigpitan. Mahsyar, di' kasigpitan. Tetayan, di' kasigpitan. Pagtimbang, di' kasigpitan. فلا يشقى. Mismu Allah Subhanahu wa Ta'ala namayta', di' kasigpitan siya laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyu da isab laung sin Allah in Qur'an itaw niya pa taykud. Way rispitu. Amuna ini kamatauran katu'taniyu. Way rispitu sa Qur'an. Unu in kasabunnalan niya tuwan, biya' tu, in anak mu lima. In bay mu, bay sin Muslim, nahipu sin manga decoration na manga la ilaha illallah, Ayatul Kursi, in question. Gabasa mu ra in Qur'an. Miti question. Gaukab mu ra in Qur'an. Ikaw isambung. Apabila laung sin Allah, kari mu rispituan, di' mu halgaan in Qur'an. Na dungugan ini isab in declaration sin Allah. Kabakan natu' in declaration sin Allah. Sa yaun sa Suratul Zukhruf. 36 in number niya. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعش عن ذكر الرحمن, hisiyu-siyu laung sin Allah, ibiya' nothing kaniya. Nothing kaniya. Di' niya dihilan halga'. Zikr. Amu ini Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu laung sin Allah maytabu kaniya? نقيض له شيطانا. Dihilan namu' sila laung sin Allah saytan abugado. Bukun da normal. Abugado saytan. فهو له قرين. Amu yan di' mag-drive kaniya. Hangkan in manusiya', way halga' sin Qur'an kaniya, way pangingat niya sa Qur'an, aturay katan-katan desisyon niya, kadesisyon sin saytan. Maruga sa way tubtub, di' mabaya' magsambahayang, di' mabaya' mag-agama. Pasal tuwan in nag-drive kaniya saytan a abugado. Allahu Akbar. Makadungug sa bang, marugal pa. Di' mu makita' pa masjid. Allahu Akbar. Di' niya kabaytaan in pamilya niya sa mag-agama. Di' niya mada'wa in pamilya niya. Pasal tuwan, di' makatingala laung sin Bisaya. Pasal in nag-drive ha lawm sin bay. Pasal way na in rispitu sa Qur'an, in nag-drive ha lawm sin bay. Saytan a abugado manga katu'. Laung sin Allah, نقيض له، نقيض له. Dihilan namu', appoint na namu' laung sin Allah sila. Sa saytan. فهو له قرين. Amu yadtu in mag-drive kanila laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an. Allahu Akbar. وإنهم ليصدونهم عن السبيل. In hinang sin saytan yaun dum adlaw, lawaun kaniya ha dan a karidaan sin Allah. Aturan niya mamay manga tau hari, way rispitu sa Qur'an. Aturan in pag-agama, purus bid'ah. Aturan in pag-agama, kamaasan. Aturan in pag-agama, kawala' sa pag-agama. Laung sin Allah, إنهم ليصدونهم عن السبيل. Tambulan sila sin saytan laung sin Allah sa di' nila makita' in dan mabuntul. Di'. ويحسبون أنهم مهتدون. Malaingkan sila mismu in magbayta', kami ba in manga tau a kimugdan in pag-agama. Allahu Akbar. Sila mismu in mag-declare. Sa' kami ba in pinakamarayaw in pag-agama. Kami ba in kimugdan in pag-agama. Mismu Qur'an. ويحسبون أنهم مهتدون. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan i-check mu, saytan in nag-drive kaniya manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Aturan niyu na in majority sin manga masjid. Nag-agama sa bukun Qur'an in iyagaran. Nag-agama sa bukun amu ini. Hinang sin Nabi mu piyag-agaran. In nag-imam kanila saytan. Unu in manga dalil niya tuwan? Di' makatiyu-tiyu. Diyugalan sa manga maingat. Diyugalan sa nagdara ha agama Islam. In nag-declare sa siya pa in mas maingat sa amu ini. Nakaingat sa agama Islam, malaingkan siya maskin Fatiha di' niya kaingatan. Malaingkan tumindug, sa' aku pa laung niya maingat kani alim yan. U bukun saytan in nag-drive sa utuk niya, masipug siya mamayta'. Sa' wayruun nakapag-school, masipug siya mamayta'. Sa' laung niya, "Aku'y abogado." Di' manga wayruun lisensya niya. Uga na pasal saytan in nag-drive kaniya, way na sipug niya mamayta'. Sa' aku'y abogado, aku'y teacher, malaingkan way siya nakapag-school. Aturan niyu ba tuwan? Aturan niyu manga tuwan in manga imam, a wayruun pang-school niya, a simusulang sa Qur'an, simusulang sa hadith, in declaration nila mas maingat pa sa manga ulama. In question, hawnu nakapag-school? U bukun saytan in nag-drive kanila, masipug sila magbayta' sa biya' yan manga kataw-taymanghuran. Uga na pasal di' ta ma-blame. نقيض له شيطانا. Dihilan namu' laung sin Allah sila sa saytan na mag-drive kanila. Qur'an tuwan. Qur'an, Suratu Taha, iban Surat Zukhruf. Na biya' yadtu da isab katan-katan kitaniyu manga tuwan. Apabila in ikaw civilian, bukun imam, bukun bilal. Laung mu, in amu ini, kāku' ini pag-agama agad ku sa manga kamaasan ku, i-check niyu. Wayruun rispitu niya sa Qur'an, di' magbasa sa Qur'an, di'. Di'. Umi ka manusiya' kadum adlaw mahalga' kaniya in Qur'an, lawagun niya in kabayaan sin Qur'an ha pag-agama, lawagun niya in pag-agama sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pasal yaun siya kaniya, nakawa siya, kiyapaslaitan siya, kiyapitsikan siya, sin kabarakat sin Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid apabila di' mu na basahun in Qur'an, ukaban mu hadja kapiyu putus. Ukaban mu hadja apabila miyatay. Ipabasa mu sa manga di' maingat magbasa. Asal siya kumatingug. Hangka oras naubus 5 juz. Pasal sin malakas. Mulka' ipakaratung ha lawm sin bāy yan. Iban mulka' ipakaratung sa pamilya sin miyatay yaun manga kataw-taw. Mangunggu sa agama Islam. ورتل القرآن ترتيلا. Mismu Allah namayta'. Apabila laung sin Allah basahun mu in Qur'an, parayawa tuud in hurup niya. Parayawa tuud in tingug niya. Kasupaya lumasa in Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Mayta' yadtu tuwan, bichara sin Allah. Na mika basahun mu sa wala' kimugdan. Pa mamanusiya', pa manusiya'. Pa malapal ku ka ilapal mu sa dugaing ha tingug. Laung mu ini biya' ini, bichara sin biya' ini. Di' dumugal in tau pa manusiya'. Na biya' ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basahun mu in Qur'an sa di' kumugdan. Wala' sa tajawid. Wala' sa amu ini aturan sin pagbasa. Mulka' ini dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Ini dihil niya kātu'niyu. In harpa hambuuk. Kabasahun mu sa kimugdan, dihilan ka sin Allah 10 ha pahala. Sambil dumatung sa 700 in hambuuk ha pahala ha lawm sin Qur'an. Apabila kumugdan in hurup niya, kumugdan in pagtunay mu kaniya, sa amu ini pagbasa mu kaniya manga tuwan. I-training natu' tuwan in ginhawa-baran natu', iban manga pamilya natu'. Sa mabaya', ganahan sila magbasa sa Qur'an sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iban mabaya' sila humati sa Qur'an sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pasal, supaya sila kalasahan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, supaya sila kabatukan nila in dan pa surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. In Qur'an pasal kalam sin Allah. In Allah awn kapatut niya katutan. Awn hak niya katutan. Apabila in hak sin Allah katutan niya ka makatunay natu' sa marayaw. In hak natu' pa Allah, dihilan kitaniyu surga'. Di' kitaniyu pananamun siksa'. Yan in kapatut sin Allah katu'niyu sumujud. In kapatut natu' pa Allah, dihilan kitaniyu parasahan, iban surga' sa adlaw kiyamat. In question, unu na isab in kapatut sin Qur'an katu'niyu? Unu in hak sin Qur'an katu'niyu? Tuwan, maniyu-tiyu kapatut hak ha babaw sin dunya ka di' mu makadihil, tuwan. Managut kaw pa adlaw kiyamat pasal sukutun kaw. Hak. Hak di ha babaw sin dunya. Ka apabila di' mu makatunay, tuwan, sa adlaw kiyamat, sukutun kaw niya. Yan na kapila ku na naka-lecture kaniya. Sukutun ka sin baran mu, apabila di' mu makarihil kaniya in kapatut niya. Unu in kapatut sin baran katu'niyu, dihilan natu' ilmu' panghati pa Allah. Yan in kapatut sin ginhawa-baran natu', قد أفلح من زكاها, kapatut. Kapatut sin ginhawa-baran natu' katu'niyu, in parungugun natu' sa Qur'an, parungugun natu' sa manga nasihat, kapatut yan sin ginhawa natu'. Uri mu yan makarihil, tuwan, pagdatung pa adlaw kiyamat, kasuhan ka sin ginhawa mu. Mismu ginhawa mu, kumasuk kaymu. Na biya' diin na isab in kapatut sin asawa mu kaymu ka way mu nakarihil. Kapatut sin anak mu ka way mu nakarihil. Hangkan na tuwan, bukun maluhay in pagpamilya. Bukun maluhay tuwan. Pasal way pa asawa mu, in dihilan mu lang sa kapatut sarili mu. Pag-asawa mu, na asawa mu na isab. Pag-anak mu, na anak mu na isab. Na apabila in anak mu lima, na, nagpangkat in kapatut kaymu. Tuwan, ayaw ka mag-uyum. Pasal, ha adlaw kiyama, katan yan sumukut kaymu. Sumukut kaymu in asawa mu, sumukut kaymu in anak mu, sumukut kaymu in baran mu. Na biya' diin na kaw tuwan. Hangkan na laung sin Allah, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Ha. Laung sin Allah, sa adlaw kiyama, apabila in manusiya' wala' niya nakadihil in kapatut sin asawa niya, kapatut sin pamilya niya, pagdatung pa adlaw kiyama, pagkita' niya sa asawa, pagkita' niya sa anak niya, tumapuk. Tumapuk. Allahu Akbar. Laung niya, "Yan in anak ku yaun, way ku napandu sa agama Islam." Tumapuk siya. Pasal mabugas siya sa sukutun siya sin anak niya. "Ama', di' aku makanaraka, u piyandu mu hadja aku sa Qur'an. Di' aku makabiya' ini, u mika gigayran mu aku sa marayaw. Pasal wala', dimanda ta kaw sa Allah." Allahu Akbar. Kaya na sin anak magdimanda, tuwan. Kaya na sin anak. In ama' niya makasud pa naraka, in siya makasud pa surga'. Kaya. Mabaliktad na situation, bukun biya' duun niya. Na laung sin ama', mas marayaw pa in aku, amu ini lumabay sa masipit kaysa anak ku. Laung sin anak, kaya ku isaddiya in nyawa ku kaymu ama'. Sa adlaw kiyama di'. Baliktad in situation. Kada isa in iligtas niya sarili niya. Iligtas niya sarili niya tuwan. Hangkan na mahunit tuwan. Bali ingatun natu' bihaun ka supaya kitaniyu di' kakasuan sin ini. Kikita' natu' ini ha kitab, pagdatung pa adlaw kiyama, mismu siya in magdimanda. Idimanda ka sin kitab. Mayta' yadtu tuwan, wala' mu nakarihil kaniya in kapatut niya. Unu in kapatut niya tuwan? One. Basahun natu'. Laung niya, أن يتلوه حق تلاوة. Basahun natu' in Qur'an. So di' na makaya sa uras-uras na maskin adlaw-adlaw yan. Malaingkan basahun natu' sa proper. Unu in proper? Makaguwa' in hukuman sin hurup niya, iban tingug a marayaw. Allahu Akbar. Yan in pagbasa sa Qur'an a proper, a di' kaniya kasuan. Na mikari mu basahun in Qur'an. Sambil miyatay na kaw, way mu na ukab in Qur'an. Allahu Akbar. Way mu piyagjian. Ustad, di' ku ma laung niya mabasa, ka di' aku makabasa sa Qur'an. Nakapangadji' da kaw atawa wala'? Di' question. Question kaymu tuwan. Amuna yan in laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dungugan in dalil niya. اتل ما أوحي إليك من الكتاب. Mismu laung na mayta'. اتل ما أوحي إليك من الكتاب. Suratul Ankabut 45. Laung sin Allah, Muhammad, basaha. Basaha in Qur'an. Ini tukbal ku kaymu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyap-tiyap daakan pa Nabi Muhammad, latus madtu pa manga ummat niya. Basaha da isab. Allahu Akbar. Ha bihaun na pagbasa, utlu, ikaw in kiyugdanan. Pasal in Nabi Muhammad, way na, miyatay na. Pasal ikaw buhi', ikaw bihaun in present. Utlu, basaha laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ini dihil ku kaniyu yan a Qur'an. Tu, ahad sin Qur'an katu'taniyu. Adi kitaniyu idimanda sin Qur'an apabila mahinang natu'. أن يتدبروا القرآن ويفهم. Basahun mu, pag-ubus mu magbasa, ha marayaw in hurup niya. Pangadjian mu na isab in meaning niya. Pasal in Qur'an ini, amuna ini in balaud. Aturan sin dunya, aturan sin adlaw qiyamah. Na sampul tuwan, pamamiyari kaw sa Davao City, dihilan kaw aturan sin traffic. Malaingkan way mu kaingatan in manga traffic yaun, way sayu mu. Ini tau mu lang sasakatan mu in, amu ini balaud sin traffic, wala' mu biyabasa. Unu in maytabu' kaymu, tuwan? Di' ka makapanaw makaragad ha dupa'. Amu ini matawag ka sin pulis, kamasag kaw ka pasal langgal sara' in hinang mu. Way man aku laung niya nakahati, way mu biyasa. Way mu biyasa, way mu hiyati in balaud sin traffic. Damikkiyan biya' yadtu da isab manga tuwan, walillahil masalul a'la, in Qur'an sin Allah. Balaud sin life natu' ha dunya. Kasupaya kitaniyu di' makarugtul, supaya kitaniyu di' magkangi'-ngi', manga tuwan, balaud sin life natu' ha dunya, supaya kitaniyu sumanyang ha dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Dungugan niyu na isab bichara sin Allah, sa' in dalil sin kailangan sin ingatun natu' in Qur'an. Laung sin Allah, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. Kitabun. Kitab ku yan laung sin Allah ini paraku kaniyu duun ha dunya, dayn yan ha aras. Ini para kaniyu laung sin Allah mubarak. Hipu sin kabarakat apabila ingatun niyu. Hipu. Unu in purpose laung sin Allah, liyadabbaru. Unu in liyadabbaru ini, supaya niyu kaingatan in dagan sin life niyu ha dunya basis ha Qur'an. Supaya niyu kaingatan in life ha adlaw kiyamat basis ha Qur'an. Na ikaw wayruun sayu mu tuwan. Hangkan na di' ta ma-blame, in dugtul madtu, dugtul mari, hulug madtu, hulug mari. Pasal tuwan, di' niya kaingatan in arrangement sin traffic. Di' niya kaingatan in arrangement sin life, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Hangkan na di' makainu-inu, in si pulanu naghinang haram, in si pulanu nagkaun sa haram, in si pulanu biya' ini. Pasal wala' nakahati sa Qur'an. Apabila di' kaw makahati sa Qur'an, tuwan, dungugan niyu na isab in resulta niya, naraka'. Apabila di' kaw makahati sa Qur'an, di' kaw dumungug sa Qur'an, di' kaw mangagi sa Qur'an, naraka' kaw tuwan. Dungugan in bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sa' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratul Mulk, unu in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? لو كنا نسمع. Amuna ini makasilawag sin tau naraka' tuwan. لو كنا نسمع. Sawpama in kaawnan natu' sa duun pa kitaniyu ha dunya, kanagdungug kitaniyu sa Qur'an. أو نعقل, himati sa meaning sin Qur'an. ما كنا في أصحاب السعير. Di' kitaniyu makabiya' ini sa marangdang kitaniyu ha lawm sin naraka'. Qur'an. لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Sawpama laung sin manga tau naraka' in kaawnan natu' ha dunya. Biyasa namu' in Qur'an, natu' in Qur'an. Diyungug natu' in Qur'an. Hiyati natu' in Qur'an. Di' kitaniyu makabiya' ini sa yari kitaniyu nagtambak ha naraka'. Meaning niya tuwan, dakula' a parsababan a kanaraka' sin tau, in wayruun pangirab niya sa Qur'an. Wayruun panghati niya sa Qur'an. Di' mabaya' humati. Bihaun manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam, di' na kitaniyu makada'wa. Karna' hipu na sin lecture, awn sa masjid, awn sa YouTube, awn sa unu-unu na parkala' kabayaan mu. Yaun katan in amu in explanation sa Qur'an, di' na kaw makada'wa tuwan. Bukun biya' manga tagna' kamasan, awn pa manga da'wa nila, wayruun mag-lecture kamu, wayruun YouTube, wayruun manga, di', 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 di'. Awn pa chance sin manga kamasan natu' makada'wa pa Allah. Malaingkan bihaun na panahun, awn pa chance mu makada'wa kaw. Awn pa nakabin parsababan na makabayta' mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number 3, kapatut sin Qur'an katutan, number 3. Last na, amu ini kawaun natu' hadja, أن يتمسكوا بالقرآن ويعملوا ما فيه. Api pa masarapi, malanabi pagbasa mu sa Qur'an taga hurup, napahim mu ihu, meaning sin Qur'an. Malaingkan way mu nahinang in tu, naraka' da isab. Amu ini kasipit niya, marayaw in pagbasa sa Qur'an. Awn panghati sa Qur'an. Malaingkan di' niya mahinang in number 3. Way da isab, naraka' da isab. Unu yadtu? Implement mu sa sarili mu in kabayaan sin Qur'an. Hinangun mu in kabayaan sin Qur'an. Ihalal mu in hihalal sin Qur'an. Iharam mu in hiharam sin Qur'an. Ampa kaw kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan manga kataw-taymanghuran, in amu ini kapatut sin Qur'an katutan niyu, di ha lugay sin life natu' sa babaw sin dunya, usug iban babai, pagmuhut-muhutan niya, in makatunay niya in yan nakapatut, pasal critical kaw sa adlaw kiyamat, apabila di' mu maka tunay in yan nakapatut sa sukutun ka sin Qur'an pa adlaw kiyamat, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Sumalawat kitaniyu magsama-sama pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.